tissue blast? Mae gwledd yn aros yn dan o ni. Dwi hon. Mae'n gweithio i ni heno. Paratoi'r bwyd, gweini, cyrra'r llestri. Mae'n rhieni i mor... mor intens. Na pa mae dad yn joio dod ma. I ladd. Credir i a dynwed. Sa ti'n gweld lot i ti? Chadi dy hi. Di Glenda'n gwybod bod ti'n lleisu dwylo? Wedi'r gwbl y diafol i'w diogi. Mae bob dim i weld mor flasus. Pwysig.